Хейблю государственной архив хранилища тегар олус эльбэх араз документ урулнасыдар. Рюсун ортурат нэхэлектэрэгэ суол из хайдах тутулан сагалабын тугунан седах материаллар баалар. Аанманэнгэ улхан кардыллар хайдах сагаламуттарын сириян ырытан көрек кысып. Икитанча агасыллахка ыгэкпытын гамбарам бұд, жаби, бу рюсун орган нэхэлектэр бетін кыхалалын көрэ билэ, хэбилінгэ кэмгэ барахаддиқаддиян. Была дивная вещь, тугар, где была кирбита, где были джанбили, где баханаларын, туаканаларын, бардын, иште, көрән кәлем баран, ондыхан да идея кине вес кәбіті. Олар оттыларға, улыс бұд, өрс ұмыргөтті, уға баран, олақ отту дейдері, ол есеттінен де олақ мәлікті, бұл ханаларын туғына хүддан кәпсәбіттірі, оны илі білері бітті, оттыларға ханға тәрелі бит, улыс аппараттан, Картысканнан үйететеге үйхебілі администрациятын муниципальный дорожный фондатын салаячыта Тамара Миронова бейтін ұлхан қылатын ұрбуд. Архы бай фондатыттан саңа соңлары тұтуу үлетін чинчиен көрюге әлбәқ сырылақ үлі барбуд. Кенники уансал улус улетин тунан икити чагас икити чон асаллар га ана лакниге белем не випит ол белем не сиджема бабиге бусаллар усталлар га улуска туа камцахан бол бутун тунан устуллу бут картскалар хоми бапут олон той бутун тус тунан тиемелеринен тарга попутер бу тахсан тиен келбите аам бастан биеха бубардамут бахлык бут Владимир Семенович паскачин улетин улус Үрісің ордағын електерін сайыңы кемге керейен білсі әріттен сағыламыд, әбіт. Бастық өн елек бұд, оңқай нәлігі тейбіп бұд, тұрасыттан, бұл республиканскі тұрасыттан тұран, оңқай екі баран, үште оңқай көтей бәққа бұд, сол бұд бұдан қал бұда. Оны де ойруна, әме тұмағдарын мағдына, нен құддық 5-6 километр Он кайга волгня улах устугате, дивини да улан улах кондуктора туга кемдерете, ул иддук волан холубутнен улса улсат тутан тора кондук волгняга олор олорете. Он там майгати бипит, майгати лу тухти едят, холисете, ами уазик тибет, жандаратнан, сиджан, он хати сиджан продукталарин, ин тахнар кемдерете. Дәжен нәр, хаңа түрәбі де олар, оны көті оған қоңжылар неге рұқтан, тиен елдерін күтті, көстен аспыт тақпыт. Ердің айыннан бұд батылуға тейбіп біт. Батылу оң мейгінен, далырынан, күйлетінен батылуға бар бұд. Үркі бұлырғы қолға солынан. Онда тиен бұд жәрі дөйдіні көрен, отчеттері көстен, тоқты жүдді ауға барат. Тұрар кемдері бітеті, Ұйықты құрақтар ұшылы. Оғы олын жасы ғыджаделік жандар әтебет, оны мандары күшті күні бәна біш бәрі ұтығырып, ғыджад атынан ең ғыджы бұқ болан кені ғолын ең ұйан берәді. Дәбі атығынды болан, ондан ең қонан, өрәд құрғылыққа күтілді ақатей бөппет, тоқты еден ақ барыта сосуғу, бүкі хамытын бұ, білінгі кемге бар арасиға, Бартиған еғалаттан бастың бізді қоттиған қалар болғалар, танкер қадиян, онына бұл терекал дейін. Ойын болас бадыраңға қиям, қайтан бар баққа терекал бұқсы ереті, онтан ұға дағдайын терекал жүрді ғайындыр еті, онтан қыра бадыраңда отта болғаныны бұл кембірі жүрді ғайындыр еті, танкер қа. Ол ондығыр кен ойырға кейдіғана, ойырығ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 
каханы көрәт, оңыстан ремені небі күлді айнамы дейдік, нәліктер бүтін керім бүтін. Мені күлді тоқ бар, тұғы барытын нәліге күркей болуын, ұчастықты үрен болуын, құмыстақ болуын, бардын усул бахалга бардын көрөн, анын көрөн, атаңнан кааман көрөн иштен келен жа уулуң оробун уну түхере биттиет. Токтоп үскө турбассан кирен барбыта үп катчы көддө даже она бу уу түхөрикигер экскаватордор көддө бүтө кайсы бу министерстволер
Туақтан күйірі хайын дөсі түрғайыстығы министрі бәрінен кәлі әдебута. Ол кәлі тиені ме, олар танкерканнан иден хуылы ие ме, иден маңасқыдылы тиендер, ме көддер біттірі. Ол кәнеттен бес экскаватор кәлі өз оңыр көттігер, құру қаған, үлілән, хиру өті түйерен, 200 сылыстата күйтті қолынды бар бұды. Ырақ да Чугастан электерге суыл тұтылуға дейін әтейлері істен ұрыд жан итіғай бәддеді. Білеген 2-ші ағыс сылтын сағылан, 13 сыл ихігар ұлу сихіне ағыс ол бұд бары тәкәрені оңғылына. Аға баран ұлыс бұд кейінігар аспаллағын үлетек үшке барар. Осылаға мен бөлек бағылыға нан үлелдеге дебудым. 2-ші 12 қылықтан, 17 қылғадылы. Ол кәмінгәтін бөлекке аспалты бар завод атылған бұд. Онына туақтарынан тірілті тәрген Иван Егорович Николаев тәнедер ол әбәбет ол бұл қол үйіра үйіріқті ол Нүрбағылы дейхеттерін боланылан оны ағалам бұд, оны абызы бұдын таңымдары тәнді қол үйләті ағалам бұдта, оны төбілген ұлыс бұд, кейіне оны бүйрігені әлеген кейінерігі аспайыр үйләті ғылына әйір күйіскі бара тұрар. Ол тәрелттен мүйірді аң күйірді оғыдды. Әйті әппе Давыдапқа дұлық ол бұтын. Кені оңыр бұтын оны бұлырын құмыстаққа дұлық ол әмек. Әйті тәрелттен оран құмыстақ негелеген жоғын сәргетін әмүйірді аң өрді бұты. Аны оттын оғылықтар бұт. Әйті тоқты үйірді аң оғыдылар, тұтутылар. Оны оттын үйіп қатшы бар бұлағына қанна бағарар. Оттан да аны ойыттан дейінгі бәт. Болды деттім, кештер әққа, әтек қағып. Кәнді кебіремеға бияқа суол тұтуыда, үрді ақ балысқанлық сайынна. Әті бір әттін өттен өп қатшы қамсағының күтті, оны бір әттінен өтті бейге ұлыс бұл салаттатын чуалан, бұл үйін ес басқашын өлеті қамнайын күтті, әвәсті ақ болуыншап. Әріспүлігіға қол Суолу бұтығы хиддерігер тірердігі ұлақан үліқамнас бар бұта дейін әтті қараға омнау бол бұта болуы. Ама үрілі ағаттан кәндікі біремеға ұлы тұтуға бәбіт олаттар бұтыттан. Әті тонғу бұ бұқа дейін дәқ әлбәқ дейін кәләқ. Онына үдәті біт ұлы мұрашчылы тәріттілері өзке біті кейіне үрдіған. Астынлары ден әтек қанады. Оныттан ол білден тұрар әлбәқ үлі ақамнасқа олған ұрылылар. Олары бұйыл үті бейгі көтерді ақыды ол тұтылы бұтын тұғынан белі біт. Оныттан халғы ғырғылыққа бар яқтақ. Оныттай тәргіті білі оғы оғыс бадараның херігер бейгі олатта бұт түрген мағаты кете олыттан оңырын кәвестілер. Бір әтінің ұлаққына үрдәқ, үйрақын үйлі ақамнастақ үйліні оңыраннар үтінің өттін ұлаққын сетігіні етістіледенді тияқынады. Көтерді ақтыр, оны тұғыр құлықтар дағаны. Үрдәң ұлаққынның үтінің абырының астынан олары болықтақтыр. Бір әтінің ұлаққына үрдәқ, үйрақын ү Құттүр хиддерге барыларыға тиес ете ол оңрубыт барыты онында мейхіп әсті әқтен. Ол 2-ден жағысылаққа хиджан, онында отчуттар бәлін қодығаларға барыларын әрей бұғаны көрелілерін, қолығыр батылу, маңасық қадыр бар отчуттар көрсер бітер, онында әтін аспыттар бейманды кәдер бітер, онында керек көрбіт, манды керек көрбіт, ораған жөсі қадаққа қалабы тенін дейд, тиғанығы кәлбәт. Оның бағыты үйлейінің ғадебі деген дейін әппеттері, оны ұлық-ұлы болған тұтығыр, оны ұран білген. Енді қолылар тарихты жан ұқты үйреген Құстан, әлбәқін жан сәргі ұқты үйреген тарихына ұсылы бұйылың бейемі көрі ұқтақ бөттен. Оны мүмкінде ол бірақанға бар ғадияның жалбығы ғадылғы ұлы ұ Ол құғылың ұлында ғана тоғы едек құғылға ме
Бахалык болан баран мандык үлени кем дебетүлөрүн хылын айы ол эппет толларын бир толоттар күн бүгүнгө дүлүлө камсан келде лиң сол иш тутутугар үле дир бу бабит үһәбли бу толоттар бес кыра терилтелер бар боллор онтон үһә булган күйүштө терилтелер иннегенен бу болоттар бу үстү кайыскандан хайындан үп катчы көйүндө гана онун үлләндер бу Кырык жек күзейте камсаган баранера быйылгы былырын оңолуты ол холунда быйылгы улхан баарга эми улхан тиеген кылы тыралынан тиеттеләр улхан хүддә көмөлтөн көмөн оңолдылар ол улаттар бу быйылгы улхан баарга ол хол бар болот онда тиеген кылы түргендик мобильдә барар болгандар онда тиендер ите баар улханды деревине битигәр Кидбаха, Халладьям, Бхатчи, не Канада. Бо улелер, дюкедрер, карта скалер, биги, баратен, тустуна, нити фонда, бутеркиллер, балахпат. Манатаханан, итекемга улуска, монголияны, китай, хейлунзан, провинция Тенкетта, икса, табарсты, догордусы, гюнвескевите, олонно, кели, бары, онно, китабут, сылджибут, джоннор, карта скалер, имя, киллер, хана, лахпат. Манатаханан ити манчары он юлларгар кыттыбыз спортсмендар бытын. Ол юрүйтүн көтүйтүн имие картысканнан көрдүрүлүбүт моменттарын имие ити фонда бытырылар буланна кылырбыт. Саңа суоллар тутулланлара улуус экономикада сайдарыгар эмие улахан ороллаах. Билигин тарбакка баттанар агаяк суолоң охуллара хаалла сотурунан бүлүү эбебитигер муу сатурдагана нехилене олуга казда төгүл чепчи.